Just ennem kui säravad kellad helisema hakkavad, meil väga rahvusvahelis seltskonda täna hommikul. Joel siin kõigepealt minu kõrval ja tema kõrval Kamal. Joel Tartust ja Kamali puhul tuleb natukene kaugemale minna. Kamal on sündinud Nepaalis. Tere hommikust, härrad! Tervitused! Tere, tere! Tere hommikust! Tervist, Kamal! Nii, aga kõigepealt alustamegi sellest, et Kamal, sul on plaanis siis oma kodukandi toit valmis teha. Mis see on? See... Muidu on mulle on see Vagamama restoran, selle nimile pandud see all see nimi, see kana, see Vagamama kana. Vagamama kana. Vagamama kana? Jah, jah. Oh, kuvitav nimi, Vagamama kana. Mis selle kana juures siis tehakse niimoodi, et ta lõpuks Vagamama on? No seda on, keedame sibul ja paneme maissaine, oli ja vesi ja siis on purustame masinaga. Nii? Ja siis on keedame see potis, siis on paneme peale liha, maissaine. Mm-hmm. Ongi valmis. Ja. Kui ma lähen, satun mõne nepaallasega kokku või ise Nepaalis kõndima ja ütlen, küsin kellegi käest, kuule, et sõber, kas sul Vagamama kana maitseb, siis kas ta saab aru, millest ma räägin kohe? Kõik teavad seda no, toitu? No, teavad ikka, aga mõni võibolla ei tea, aga no, ma pandud seda nimi peale. Sellepärast, et mulle on see Vagamama restoriana nimi. Ah, no selge, peale, sealt tuleb siis nimi pandud. Ja siis samad osan ka tead. No nii, aga Joel, siis ma saan nüüd aru, et suitsukoodi ja hapukapsaga toetad sina siis või? No midagi peab tegema, et kui üks toit on Nepaalis, siis ma teen midagi rahvuslikku ka, et hoian niisuguse Eesti lipu kõrgele, et pikalt 12 tundi barbeque ahjus suitsetatud seakoot ja mida muud sinna kõrvale pakkuda üks korralik kapsas. No ja ma saan aru, tegelikult on selle asja ju põhjus see, et Tartus on kohe-kohe tulemas suur ja erinevaid kööke tutvustav selline tore festival. Jah, et juba sellel nädalal, 23-24 mai, Emajõe fest Tartu näitustes, kus siis tõepoolest, nagu sa juba ütlesid, on esindatud erinevad köögid, erinevad rahvused. Et täna on küll siin saates muga kaasas Kamal, tegelikult on meil seal ka argentiinlane, kes teeb burritosid, meil on Eesti jahimehed, kes teevad barbeküüd, grilli ja muidu showd. Festival on tegelikult nagu kogu perele. Suur lastemängumaa. Lastemängumaa on tõesti nii uhke, et ma olen seal esmaspäevast saati ja nad ehitavad seda. Ei saa kuidagi valmis ikka. Ja mul on juba endal selline tunne, et ma pean ise lapsed saama. Ja et asja mis te jõua? Asi... No, see aasta mitte, ma võtan selle programmi. Just, ja võtta tuttavad lapsed kaasa. Kuule, ma saan aru, et ka Guinnessi rekordit just samas toiduga üritate seal teha. Ja terve kilomeeter on alust valmis pandud, mis sinna peale valmis saab? Täpselt nii, et sellist rekordit ei ole varem tehtud. Üritame sellega Guinnessi raamatusse siis saada. See on ühe tunni jooksul teeme kilomeetri võileiba. Aga võileiba on suhteliselt klassikaline Eesti pärane. Mm-hmm. Sai, määre, rohelist, sink, juust ja laseme sinna peale sellist natukene nagu kreemi ka. Ja no, ütleme, et see on teine selline üritus, mis võibolla festivali korraldamisele ei anna korralikult und, sest no, kui ma vaatsen seda platsi ja seda kilomeetrit, siis see on nagu võimas ja vinge, et seda tasub samuti vaatama tulla kindlasti. Ja pärast ära süüa seda ka kõik. Ära süüa, muidugi. Üks kilomeetri võileiba, väga hästi kõlab. Nii, aga Kamal, hakkame pihta siis sellega, mis täna hommikul Nepaali pärast on. Mis selle jaoks kõigepealt vaja on? Räägi natuke see kastega läbi. See sibula kaste tundub küll väga põnev ja selline, mida meie Eesti köögis tavaliselt ei leia vist. Ei leia. Jaa. Kuidas see kokku saab? Seda saab, siin on ennem koorime sibul, no umbas või pool kilo, siis paneme sees vesi ja oli. Ja siis on purustame sellega, masinaga. Õli sees, kui purustad on sibul, jah, selline. Jah, siis on keedame, siis paneme maissaine, see kaste on valmis. Mis maissained lähevad sisse? Siin läheb, noh, Nepaali maissained, kumin läheb, noh, siis on erinevad, see ingvar, küsla, kõiki sees läheb. Selge, väga põnev. Ja nüüd hiljem selle massiga koos siis kana. Ma võtan, kana on ka natukene teissugune. See on marinaad. Mis marinaad see on? Siin ka käib seda oli ja seda sool ja ingvar küüslaka tehtus. Selge. Väga tore repertuaar tundub olevat. Üks kausik on meil veel lahti rääkimata. Mis selle sees? Siin on see tomatikesep on ja ui. Seda Eesti ui tavaline. Eesti ui. Eesti või? Võiga? Jah, jah. Wow, see on küll väga huvitav. Jah, siis on see, paneme kaste peale kokku segame. Siis sellest tulebki see nimetav parad nimi on Vagamama kana. Väga tore. Selline repertuaar, selline plaan meil täna hommikul, siis ühe Nepaali retsepti saate tänase saate jooksul kindlasti selgeks. Ja köögis tagasi ja kibe toimetamine ja töö siin käib. No Joel segab kapsast ja seakoot on ahjus ja üks tore Nepaali rook ka täna hommikul
pann on alles tühi , aga Kamal , sa võid hakata seal toimetama , et see asi valmis saaks . nii , Joel , midagi piiksus , kas sa võid seakoodi välja võtta ? Kõik on kontrolli all , et ma lasen siin natukene veel Kamalil riisi soojaks , ise siin tõesti , nagu sa ütlesid , teen kapsast . minul on selles suhtes täna tõepoolest lihtsam roog , et Emajõe festivali selline , ma võiks öelda nagu nii-öelda pearoog . mul tuleb ahjust , ma ei tea , kas kaamera saab ahju näidata , minu arust on väga edev pilt seal . on väga uhke . et seakoodid , mis on eelnevalt siis 8 tundi suitsetatud madalal temperatuuril , ma küpsetasin nad siin üle , et mu kapsas liiga igav ei oleks , siis ma mõtlesin , et ma viskan siia sisse natukene ingverit . nii . Ja ma panen tšillid ka natukene siia hulka , segan selle , teeme selle kapsa siis lõbusama maitsega natukene . kapsas läheb põhja , seakoodid peale ja siis ma tegin sellise huvitava asja , et ma küpsetasin . ma vaatan korra siit poolt . küpsetasin küüslaugud ja panin siia peale natukene kaneeli , et sa korraks rääkisid kapsa puhul nagu jõuludest , siis tegelikult mul siin jõuluvärki tuleb veel , aga me teeme seda keset suve . sa lõikasid küüslaugu tegelikult lihtsalt pooleks , sa ei koorinud teda , ei võtnud neid küüsi eraldi välja , mitte midagi . see kogu aeg piuksub . see piuksub jah , midagi ei meeldi . ja Kamal teeb oma ägedat asja . panime oli esimene , siis on , läks soja , siis kana panime , siis ma panen kohe see kaste , see on sibulkaste on . nii , kaste sinna juurde . ja see ja selle jaoks on vaja päris lühikest aega , tegelikult ta saab kiiresti valmis . kiiresti jah . et tuleb ilusti valvata teda . nagu minu kapsaski saab kiiresti valmis nii ja natuke liigutada seal panni peal ja 2-3 minutit täis . Kamal , kui kaua läheb ? no läheb kuskil 3-4 minutit . kuskil 3-4 minutit . siis on kokospiim on see . kokospiim juurde . no nüüd võib igaüks ise kodus otsustada pildi järgi , kumb on edevam roog , kas Joeli oma või Kamali oma . või kaugelt , eks ju , Nepaali asi . just , aga see , mis te täna hommikul siin tegite , siis see kõik on olemas ka seal Emajõe festivalil ja . jah , sama on meie . just , ja Joel ? rekordid tahate ka püstitada ? ja et me teeme ka möödaminnes laupäeval kindlasti rahvas olgu kohal , 5 hakkame tegema , 5-6 me peame valmis saama 1 kilomeeter võileiba tunni ja 1 tunni jooksul . ja see on see on klassikaline Eesti võileib , nagu ma juba ütlesin , on sai , määre , sink , juust , natuke rohelist , natuke kastet ja niisugune meeletult pikk ja pärast saab selle võileiva loomulikult nahka pista . kui paljud inimesed selle võileiva kallal tegutsema peavad , et tunni ajaga saaks valmis terve kilomeeter ? ma arvan , et kui ma täna hakkan siit Tartust sõitma , siis ma hakkan inimesi läbi helistama ja vaatama , aga ma arvan . iga meetri peale võiks üks olla või ? kuna me teeme seda nagu nii-öelda Guinessi rekordit , seal on nagu reeglid ka , et me peame minema kindlasti ühte suunda pidi ja teises suunas ei tohi vastu minna , ehk siis tuleb seda valmistada niimoodi , et paned saia , paned juustud , jah . et siis ma arvan , et see on kuskil niisugune 20-ne seltskond , kes hakkab nagu minema järjest taga tulevad . ma kujutan ette , et see viimane singi ja juustu panek on nagu niisugune lenneldes . nagu lendavad taldrikud läheb su peale . aga õnneks on meil festivalil ka suur saunaala näiteks olemas , tehakse Emajõe festi meistrivõistlused leiliviskamise , ehk kui me oleme võileiva ära teinud ja väsinud oleme , siis saame minna sauna ja lihtsalt lõõgastuda ja loomulikult kõik see muu meelelahutus , mis seal kohapeal on . et emajoefest.ee võib seda infot vaadata Kamal on kohal siis oma ägedate roogadega , meil on veel olemas Argentiina köök , Eesti köök , jahimehed grillivad , teevad . väga rahvusvaheline , väga absoluutselt . ma toon oma roa siis siia hindamiseks . ja siia paneme ka kohe ja siis me saame . siis saab vaadata , kumb on ägedam . just ja näete siin meie Terevisiooni köögilaual on kokku saanud siis Eesti ja Nepaal ja selliseid toredaid maitseid ja rahvusvahelist seltskonda homme-ülehomme ka Tartus kohtab .